Щуазаралъул ахиралда Хунзахъ районалда тӀобитӀана ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб аваразул музыкалиябгун драмаялъул театралъул 40 сонияб юбилеялда сайгъат гьабураб рохалилаб данделъи, миллияб маданияталъул гъансито. Доб рикӀкӀадаб 1955-аб соналда Хунзахъан байбихьана авар театралъул тӀоцебесеб нух. Театралъул коллективалда байрам баркизе рачӀун рукӀана районалъул вакилзаби, шагӀирзаби, хъвадарухъаби, культураялъул хӀалтӀухъаби, кочӀохъаби. Данделъи байбихьана ЦӀада росулъ. ГӀемерал знаменитый артистал рахъараб театрги буго, жакъа юбилеяб театралъул баркула киназдаго. Нахъеги абулеб буго руководительха, гӀумру унеб буго нилъер ва главный режиссерасул. Значит, гьанже вачӀарав цӀияв руководительги энергичный, бихьараб, гӀемераб заманалда культураялда хӀалтӀарав. Баркала, вац МухӀаммадрасул, нужее къуват кьеги гьединан бачизе, жеги метериса жеги лъикӀ рукӀизе. Аллагьас хъван батаги, хабаралъе рагӀаги. Хириял гьалмагъзаби, нилъер рекъа буго хӀалуцараб кӀудияб программа. ТӀоцебе ракӀалъ баркала кьезе бокьун буго гьаб нилъер театр гӀуцӀаразул ватӀан, ЦӀадаса ХӀамзатил ватӀан, гьалъул гьаб ракьалъул жамагӀат, гьаб жамагӀаталъул жакъа нухмалъи гьавулев бетӀер СагӀид Камилович тӀоцебе, хундерил жамагӀаталъе, мунагьал чурун ратев Расул ХӀамзатовасе, нилъер театралда хӀалтӀизе байбихьарав. ГӀемерисел Хунзахъа рахъарал руго, гъом нилъеца дагьаб цебе биччана, золотой фонд, меседил фонд, авар театралъул тӀехьалда хварал чагӀи руго хундерил. Гьелъ ракӀалъ абулеб буго, нилъ жакъа рачӀун зияраталде. Аллагьас къабул гьабун гьаб зияратги, гьадинал зияраталги нилъер гӀемерлъаги, гьазда гьадинал халкъалда цере раккизе нилъер гьумерги цӀикӀкӀаги бацӀцӀалъиги хадуб-хадубги. Гьазие гьабулеб хӀалтӀи буго, гьазие гӀоло гьабулеб хӀалтӀи буго, гьаз нилъее хъатги тӀамани, хъат бани, хъат чӀванани, гьаз гьадин къабул гьаруни, хӀалтӀизе гъираги нилъер бачӀила, иншаллагь, лъикӀабщинаб Рамазанца абухъ лъикӀабщин бихьизабизеги нилъее тавфикъ кьеги, ракӀалъ абулеб гьазда цебе нужее шофёрас байбихьабун, вахтёрас байбихьабун, дир заместительас байбихьабун, киназего ракӀалъ кьолеб буго баркала. Тавфикъ кьеги, сахлъи кьеги нужее киназего. ГьабсагӀат нилъехъ балагьун чӀараб гӀемераб жамагӀатги буго ба, бегьулеб батани, нилъеца мунагьал чурияв ЦӀадаса ХӀамзатилги Расул ХӀамзатил хӀурмат гьабун, гьал памятникалда тӀутӀуги лъела, бигьа гьабун нилъ рахъала Хунзахъе. Тадбиралъул хадусеб букӀана Хунзахъ росулъ, берцинго къачӀараб Дагъистаналъул халкъалъул маданияталъул централда. Гьенибго гӀуцӀун букӀана авар театралъул тарихалъул бицунеб суратазул выставка, магӀарул никӀсиял тӀагӀел-алатаздалъун бечедаб музей. Гьеб кинабго бихьараб заманалда цебе чӀолеб букӀана умумузул рукӀа-рахъинги хасият-гӀамалги. РачӀарал гьалбадерица гьелъул кӀудияб къимат гьабуна. Жакъа гьадинаб мероприятие нилъеда киданиги кӀочезе бегьуларо. Щай гурони, во-первых, гьаб гьабулеб мероприятие жакъа нилъер гьаб Хунзахъ районалда гьаб буго гьабулеб, щай гурони, гьаб нилъер магӀарул авар театр гьани байбихьана. Гъоб цебе заманаялъ гьалъул тӀоцебесев директор вукӀана Магаев ГӀабдурахӀман, гъос байбихьана 1935 годалъ. Гьелъ жакъа гьале гьаб руководство авар театралъул гьезулго хӀукму нижер ккана гьаб мероприятие, гьалъул юбилейный мероприятие гьаб Хунзахъ районалдаса байбихьизе. Щай гьадинаб мероприятие гьайзе кколеб, щай гурони, нилъеда лъала, тӀоце вообще даже нилъер гьав республикаялъул бетӀер Рамазан Гаджимурадович гьанив вачӀараб мехалъ, гъос тӀоцебе миллатал байбихьана гьаризе культуралда хохун, особенно нилъер гьаб умумузул букӀараб традиционный культуралда. Щай гурони традиционный культураги гьечӀев чи вугони, гъосда киданиги лъаларо кин вукӀине кколев гъов гьаб къватӀахъги, рокъоги, гьабалъухъги, гьудуллъиялда гьоркьоги, гӀагарлъиялда гьоркьоги, культураги, нилъер умумузул букӀараб культураги гьечӀев чиясда киданиги гӀурми битӀун, нилъер умумуца малъулеб букӀараб къагӀидалъ бачине кӀоларо. Гьел гьадинаб мероприятиял нилъеца гьаризе ккола, нилъер умумуца тараб культура нилъеца кӀодо гьайзе ккола. КӀодоги гьавун гьебго къагӀидалъ нилъеца нилъер гӀун бачӀине бугеб гӀолохъанлъиялда бихьизайзе ккола гъозда гъоб ракӀалда букӀине. Гъолги гьаб гӀурми, уне гӀурмиялъ, гье ине нилъер гьелеб умумузул культураялда рекъон. Гьелъ гьале гьадинаб мероприятиял гьаризе ккола, дун вохарав вуго, кӀудияб баркала буго нилъер гьав авар театралъул кӀудияв МухӀаммад-Расул Магомедовичасе, гьале гьадин инициативаги гьабун гьаб тӀоцебе гьаб мероприятие, юбилейный мероприятие гьаб Хунзахъ районалда гьабизе байбихьарал. Дица жакъа бокьун буго дие баркизе администрациялъул рахъалдасан, депутатский корпусалъул рахъалдасан, кинабго коллективалдаги, кинабго гьаб авар театралда хурхун рукӀарал чагӀаздаги, гьеб бокьулел чагӀаздаги, кинабго гьаб нилъер Дагъистаналъул праздник бугилан абизе бегьила, гьелъ киназдаго баркула дица гьаб жакъасеб лъикӀаб мажлис. Гьаршигьинаб данделъул, дун якьун йохун тайги, дир берала къанщизегӀан, къилибалъун ккарай гьудул. ЛъикӀабщинаб данделъул, дун якьун йохун тайги, дир берала къанщизегӀан, къилибалъун ккарай гьудул. ЛъикӀабщинаб данделъул, дун якьун йохун тайги, дир берала къанщизегӀан, къилибалъун ккарай гьудул. Ниж гьанже рачӀаралъул хӀасил жужа жакъа бихьанаха, тӀоцебе Хундерил ракь ккола театр бижараб, театр кӀуди гӀураб, гӀуцӀараб, театрлъи тӀоцебесеб хъат чӀвай бечелъи щвараб, зрителазул рокьи щвараб ракь буго гьаб. Цо кӀиабизеги, нилъеца гъоб фестивалалъул программа байбихьана ЦӀада росулъ, мунагьал чурав Расул Эмен ЦӀадаса ХӀамзат, театралъул гӀуцӀиялъул, гьалъул кьучӀиялъул бищун гӀемер хӀалтӀарав чи вукӀана гъов. Цинги нужеда лъалеб батила, кӀиго соналъ тӀоцебесеб гъоб хӀалтӀул книжкалда хъвай-хъвай Расул гьабун буго, авар театралъул суфлёр абураб. Цинги гьел кӀиго чиясул нилъер гӀемераб бициниги абизе бегьулел чагӀи руго. Жакъа дие бокьун буго коллективалда жидедаго рихьун, гьел гӀураб бакӀ, гьел рижараб бакӀ. Цинги гьениб буго гӀурус абухъ авура, гьеб жо кинаб бихьизе. Дир хӀисабалда гьеб лъикӀ ккана, и гьабсагӀат нижеца гьабулеб программа лъикӀаб настроениялда, хӀалалда тӀубитӀизеги буго. Гьелъие рачӀала микьго районалъул чи рихьана дида, районалъул бутӀрул руго гьанир, культуралъул управлениялъул хӀакимзаби руго гьанир, художественный хӀаракатчиял коллективал руго гьанир. Дир хӀисабалда жакъа фестиваль берцин ине ккола. Нижеца цоги сон гьабулеб буго, гьабсагӀат нижеца лъабго постановка толеб буго цадахъ, лъабго. Цояб буго Москваялдаса вачӀарав режиссёр Голландцев Виктор Георгиевич, гъов нижеца цадахъ вуго. Цо буго юбилейда толеб, авар театралъул рагъда арал актёрал, нахъруссинчӀел актёразул хӀакъалъулъ гьабураб пьеса. Цоги буго лъималазул толеб. Нужеда лъан букӀизе бицун толеб буго, Советский Союзалъ жаниб нагагьги ругичӀо авар театралъул коллектив, тӀубанго килин коллектив, гӀарзаги кьун армиялда. 60-гӀан соналъ бицунеб бугони, 11 чи анила армиялде, гьезул микьго чи хванила абуна. ХӀакъикъаталда нижеда лъалеб буго гьабсагӀат 21 чи армиялда арав, гьезул 11 чи чӀвана. Гьезул цояв вахъана командир танкового полка, цояв вахъана лётчик, капитан. Цояс бана 101 сон, дагьаб цеве къадар щун ана Буйнакскалде. Гьедин цӀарал ратулел руго, гьеб хӀалтӀи жеги нижеца гьабизе буго, честно. лъала дие. МагӀарул театр дие ккола дир тӀолабго гӀумру, дида ккола театр бугони дун йиго, гьечӀони эб гьечӀо, дун гьечӀо. Щайгурелъул театралда уже 40-да хадуб сон дун хӀалтӀулей йиго. 72-й годаласа хадуб театральный институтги ккевалда лъун хӀалтӀизе ячӀана дун, жеги гьитӀинай жо, Нурасасе ун йикӀана, жеги лъимер руго, дирго однокурсникасе Галимов АхӀмад, гьев вуго дир бетӀергьанчи. Цо щуго соналъ ниж цадахъ хӀалтӀана, хадуб кӀиго лъимер хадусеб гьабидал, гъос абуна, цоял театралда хутӀун, цоял рукъове чӀечӀони, нилъер лъималазул гӀадул лъугьулев гьечӀо. Щайгурелъул нижер букӀана гъомехалъ цӀакъ гӀемер гастрольбазда унеб, кидаго тӀокӀал чӀечӀого, къватӀирго гъол лъималазул гӀадул биххулеб букӀана. Гьелъ цинги гъов рокъов чӀана цоги хӀалтӀуда, дун хӀалтӀулей йиго гьелдаса хадуб. 84-й годалъ дие щвана заслуженная артистка Республики Дагестан абураб цӀарги. Дица хӀалел рукӀана, кидаго дунго еццун абулеб гьечӀо, но как-то дун ячӀарого дие доверять гьаруна ХӀайбулла Абдулгапурас аслиял ролал, цадахъ кечӀ ахӀизе кколел ролал, щайгурелъул дир музыкальный данные ругин абун, гьелъ дие гьел доверять гьарулан. Гьелги успешно кканин кколаха дидаго, щайгурелъул доб зрителазул отношение дудехун бугеб дуда лъалелъул дуца хӀалеб мехалъ, Расул ХӀамзатовасул Хочбарил ханзаби СагӀадатил роль хӀана. ГӀаббасил МухӀаммадил Камалил Баширалда Сатан абураб роль хӀараб мехалъ дун нахъисеб къоялъ базаралда гъуй гьаниб къватӀияхъизе бегьуларо, Сата ячӀун йиго, Сата ячӀун йигин абулан, Башир йокьулей яс йикӀан гъай. Цинги гӀемерал гьединал ролал хӀана, киналго, гьанже Горянкаялда дица хӀала эбелалъул роль, МугӀрузул ГӀалиялда дица хӀала уже эбелалъул роль, Бидула Бертин Гарсиа Лорка гъоба хӀала дица эбелалъул роль. Основном дун переходить гьавуна гъол гӀолохъанал ясаздаса гьанже хӀазе гъодинал лъималазехун рокьи бугей, хӀайранай, хӀасратай эбелалъул ролал. Дида кколевха дие гъоб цо дагьаб дида гьабизе кӀолеб хӀалтӀи гурого, дида режиссерас доверять гьабуларелъул, гъоб дидасан бажарулеб батани, дун йохарай йиго гьелдасан. Жакъа буго 20 сон бан театралъ. Гьеб базе, гьеб бараб мехалъ гьениб театралда жакъа дун хӀалтӀулей ятараб мехалъ, дие гьеб кӀудияб, дида кколаха, кӀудияб гъоб, как высоталда йиги гӀадан йигин дун ккола, дида куркьбала рижарай гӀадин йикӀуна дун. Щайгурелъул гьеб жакъа гьаниб Хунзахъеги щун, тӀоцебе гьеб байбихьараб бакӀалдаги щун, гьаб кӀудияб берцинаб данделъиги гьабун, нижги кӀодо гьарун, гьаб жакъа бугеб гьаб данделъиялда дица ракӀ-ракӀалъ баркала кьола гьаб гӀуцӀарав чиясе. Нижер, дида ккола гьаб кинабго гьаб гьабиялъул, цебетӀеялъул цӀияб директор вуго нижер Магомедрасул Магомедович, гъов Министерство культуралда вукӀарав, нижехъе вачӀана гъов директор. ГӀемераб жо гьабизе бокьун буго гъосие, гъоб хасго сразу бажарулеб жо букӀуларелъул, бугониги гъосухъ гӀенеккараб мехалъ, гъосухъ балагьараб мехалъ, гъос жакъа гьабулеб буго жо бихьараб мехалъ, цевехун валагьулев вуго гьав. Гьелъ гьесул жигарчилъиялъ жакъа ниж гӀемерги ругин ккола дида гьаб кӀудияб мероприятие гьабулеб. Дун йохарай йиго жакъа дун гьадин хӀалтӀулей йикӀас, дир гӀагараб ракьалъе дир бугеб гьунар бихьизабизе кӀолеб бугелъул, Аллагьас сахлъи кьунани, жеги соналги ратани, жеги-жеги нилъер зрителал дица рохизаризе бокьун буго. Нужееги баркала. Дорогие друзья, вот, даже нет, по-моему, в 13-м было, первый раз, когда вы были здесь, в конце 13-го года, перед закрытием реконструкции этого красивого дворца культуры, который сегодня носит имя нашего выдающегося политического, общественного деятеля тех времён. Я уверен, что этот человек тоже очень много, наверное, сделал для развития аварской культуры и аварского театра. Это сегодня носит этот дом культуры имя Шамхудина Шамхалова. Перед закрытием у нас здесь был проведён, значит, аварским театром постановка была «РачӀа ясал хъамизе» называется. Но был переполнен зал, даже люди стояли и у входа, и на ложе там сидели. Это было тогда, этот дом культуры был чуть другой, ещё не реконструирован. Вот перед этим мы решили позвать сюда аварский театр. И мы когда его начинали, мы, честно говоря, думали, ну, сделаем так, как-то чуть-чуть ремонт, но уверен 100%, вот этот дух, который вот здесь был показан аварским театром, и ваш баракат нам дал силы, возможности, чтобы этот великолепный дворец культуры отреставрировать вот в таком красивом формате. И чтобы вот этот юбилей в таком красивом доме культуры мы могли его провести, 80-летие нашего аварского театра. Это ваш баракат. Но, дорогие друзья, я ещё раз хочу, я и говорил на митинге в селении Цада, аварский театр — это действительно, это очень Театр, который поднимает дух. Театр, который даёт нам понимать, что мы горцы и должны помнить наших предков. Сегодня аварскому театру намного легче, чем было раньше. Сегодня можно до Хунзаха доехать за 2 часа, в Тлярату за 3, 4, 5 часов. В ближайшем будущем, я думаю, и в Тлярату можно будет за 3 часа доехать, когда будут сделаны дороги. Но представьте, те годы, вот мы смотрели сейчас фильм, прям аж душу перехватывает, когда показывали и говорили, что аварский театр, когда он был создан в 1935 году, он ездил по всем нашим горным аулам. Это Тляратта, Бешта, Цунта, Шамильский район, Чародинский, Цумадинский. Представьте, в те времена, когда не было той техники, когда не было тех дорог, они ездили и показывали для того, чтобы аварская культура развивалась, чтобы наши горцы понимали, что такое культура, что такое традиционная культура. И делал это все аварский театр. Сегодня вы продолжаете то начатое дело нашими предками. Я уверен, что дальше и дальше, благодаря Магомедрасулу Магомедовичу, придёт время, наверное, будет другой какой-нибудь руководитель. И вот те руководители, которые вот изначально Магаев Абдурахман, который заложил дух аварского театра, он сегодня тоже чувствуется. Я уверен, что и после Магомедрасула, и дальше, и дальше этот дух будет продолжаться и развиваться. И благодаря этому духу наш аварский театр будет процветать самым лучшим. И наш коллектив аварского театра будет самым достойным и представлять наш аварский театр во всех уголках мира достойно, духом наших предков. Дорогие друзья, я желаю вам здоровья, удачи, коллективу, чтобы вы никогда не падали духом, что бы ни было. Сегодня у нас есть глава республики Рамазан Гаджимурадович, который делает всё для поднятия нашей культуры, особенно традиционной культуры. Это мы видим, это мы замечаем. И сегодня руководитель аварского театра Магомедрасул Магомедович всегда отмечает, что руководство республики, Рамазан Гаджимурадович, все делают для того, чтобы наш аварский театр процветал. Я думаю, что в дальнейшем тоже так же будет. Магомедрасул Магомедович, вам большое спасибо. Вы действительно несёте большой вклад, на вас большая ответственность. Вы представляете, не дай бог, ну, наверное, здесь есть другие национальности, чтобы не подумали, что я какой-то национальный. Вы несёте вот перед аварским народом вот ответственность. Потому что это то, что вы показываете, это культура нашего аварского народа, наших предков. Вы большой труд несёте. Вы, чем какой-либо чиновник, на вас больше ответственности лежит. Потому что как вы представите нашу культуру за пределами нашей республики, за пределами нашей страны, сложится мнение о аварцах, о Дагестане, о России. Вам удачи, благополучия, счастья, здоровья всем вам, улыбки побольше, и чтобы на пути всегда вам встречались хорошие, добрые, мужские люди с крепким характером, как наши суровые горы, чистые, как наши родники. Театралъул коллективалда байрам баркизе рачӀун рукӀана батӀи-батӀиял районазул нухмалъулел ва вакилзаби. Саламу гӀалайкум. Газета «ХӀакъикъат». МухӀаммадрасулица гьаниб абуна, гьанив цоги дагьав жакъа вугелдасан, дагьав культуралъухъ кӀал кьоларев нухмалъулев вукӀарав вугони, гьаниб гьадин данделъи букӀинчӀого рес букӀинчӀила. Дица абила, гьанив киданиги вукӀинчӀо Хунзахъ культуралда кӀвар кьоларев глава дида лъалевгӀан мехалда. БукӀараб анани, жакъа Хунзахъ район кидаго гӀадин цебесеб къерда букӀинароан гӀалимзабаздалъунги, гьунар бугел, махщел бугел хъвадарухъабаздалъунги, журналистаздалъунги, поэтаздалъунги, нухмалъулездалъунги. Гьадаб рахӀда бугеб гьадаб жанахӀалъур балагьани гӀела, кигӀан машгьурал гӀадамал Хунзахъ рижаралали рихьизе. ГӀицӀго цо гьаб свериялда руго бокьараб район, тӀубанго район рухӀдалтизе бегьулел церехъаби. Редакциялъул жанахӀалда нижеца тӀаса вищун вуго 100 бищунго машгьурав магӀарулав. Жеги ракӀалда буго хадув цойги 50-ги тӀаса вищизе, бакӀ гӀунани гьезул суратал разе. РакӀчӀун абила, гьелъул лъабил бутӀа буго хунзахъа. ГӀайиб гуро хунздерида гьунар бугел, махщел ругел, церехъаби умумул рати. Гьайгьай, цо-цояз гьездехун жахӀдалтилъула абиги рехула, киса-кирго хунз, щайила церехун рукӀине кколелин абун. Бицен буго батун, бечелъулила, бихьун цӀодорлъулила. ГӀицӀго батун гуребги, хӀалтӀунги бечелъула. Хунздерида хӀалтӀизеги лъала, цӀализеги лъала, бугеб гьунар бихьизабизеги лъала. Гьелда гьоркьоб кӀудияб бакӀ «ХӀакъикъат» газеталдаги буго. «ХӀакъикъат» газеталъул чанго редактор вукӀана Хунзахъа. РахӀда чӀван буго сурат Загьид ХӀажиевасул, гъоба дида бихьичӀо Темирханов ХӀамидил сурат. Гьев кӀиявго чи вукӀана «ХӀакъикъат» газеталъул, жиндир заман «МагӀарул большевик» газеталъул редакторзабилъун гӀемерал соназ. Цойги. Жакъа МухӀаммадрасулица гӀемераб хӀалтӀи гьабулеб бугелъул бицана гьаниб. Дица бицичӀониги нужедаго бихьулеб батила. Гьаб кӀиго соналда жаниб театралъ жибго бихьизабуна бугеблъиги, букӀине рес бугеблъиги. Жакъа гьадинал гӀадамал ругебгӀан мехалда, гьаб коллектив бугебгӀан мехалда мацӀ цӀунизе буго. Хунздерица абула, гӀемерисеб бакӀалда литератури мацӀ жидер бугила абун, хунздерил литератури мацӀ гьечӀо, амма литератури мацӀ цӀунизе хунздерица хӀаракат гьабулеб буго. Гьединлъидал гьанисан байбихьараб авар театр, гӀумру халатаб, нус-нус сонал рараб батайги гьаб ракь гӀан ккенго. Исана кӀудияб зарал, кӀудияб ками ккана авар театралъуго гуребги, магӀаруллъиялъуго, Дагъистаналъуго камуна Сидрат. Сидратихъ рокьи ккечӀев гӀолохъанчи вукӀинчӀо дир ригьалъул заманалда, дун гӀолохъанаб мехалда. 10 класс, 10 сон барав чи Сидратихъ рокьиги ккун тӀубараб рииялъ гьелъул цӀар хъвараб кагъатги чантиниб лъун вукӀана дун. Дица диего рагӀиги кьун букӀана, Сидрат дидаса кӀудиявголъи лъалеб букӀана дида, нижеда гьоркьоб 10 сон букӀана. Амма дица рагӀи кьун букӀана, Сидратие гьайизе йиго Сидратида релълъарай яс, амма гьагъай яс ячинчӀого дицаги тезе гьечӀинав. Амма Сидратил къисмат гъодинаб ккана, гъолъ яс гьайичӀо, гьединлъидал дицаги росулъа чӀужу ячизе ккана. Нужее гьунар бугел гӀемерлъизе, гьадинаб данделъабазда рачӀине, цоцае гӀакълу кьезе рес щвайги, жакъа къоялъ гӀадин. Уважаемые хунзахцы, уважаемые дагестанцы, многоуважаемый Аварский театр, в первую очередь разрешите поздравить юбилеем от имени всех жителей Гергебильского района с 80-летием с образования Аварского театра имени Гамзата Цадасы. 80 лет — это достаточно большой срок, и итоги подвести, и дать оценку. Нет, наверняка мы здесь сидя осуждали более огромного, больше крупного многочисленного коллектива, как Аварский театр. 186 человек. Это огромный коллектив. Культура живёт с нами с рождения до последнего дня. Культура является фундаментом развития государства. Если есть культура, есть развитие. Нет культуры и нет будущего. Аварский театр — это не только театр, вышли на сцену, показали. Это смысл глубокой жизни человека, который передаётся с поколения в поколение и воспитывает подрастающее поколение. Это жизнь. Наш глава администрации, многоуважаемый Иса Магомедович, он всегда говорит: «Я уважаю культуру всех народностей Дагестана и России, но люблю свою аварскую культуру». Он всегда пишет на аварском языке и любит говорить на аварском языке. Он всегда и говорит, что если вы пишете лозунг на русском языке, второй лозунг, чтобы у вас было на аварском языке. Он от души любит аварский театр. У него в мыслях и в сердце, и в разуме, и в плане всегда поддерживает этот театр, поддерживает хунзахцев, гергебильцев, буйнакцев, ну, всех аварцев я не назову, дальше всех, в первую очередь всех аварцев, потом дальше всех дагестанцев. Я от души хочу Поручик Мухаммад Расулов, здесь всё написано на аварском языке, но одну строчку надо прочитать, что связано с Хунзахским, Унцукульским районом. Унсоколо ва Хунзахъ районалдасан байбихьана мугӀрузул районалда магӀарулазул маданияталъул тӀоцебесеб ГӀашилтӀаса Малачиханов Багьадурица хъвараб «МесӀерухъзаби» абураб пьеса Хунзахъ районалдаса Магаев ГӀабдурахӀманица сценаялде босиялдалъун байбихьана магӀарулазул маданияталъул гъаситалъул жиб лъугьабал авар театралъул творчествоялъул нухал. Вот что это самое связывает. Но если так сказать, конечно, связывает это самое всё. Такие узы у нас очень крепкие. Дай Аллах, дай Бог, чтоб у нас всегда всё было всё нормально, и за это нам никогда ничего не было плохого. Сахил так магӀарулал. Авар театралъул директор МухӀаммад МухӀаммадрасуловас баркалаялъул кагътал ва грамотаби кьуна театралъул хӀалтӀи цебетӀезе кумек гьабуразе. Благодарственное письмо от коллектива Аварского театра хочу вручить руководству Левашинского района, которое великолепно нас принимает, ждёт и помогает. Так, благодарственное письмо мы хотим вручить директору ГТРК «Дагестан» Алихановой Луизе Гаджиевне. Так, почётная грамота наша. Хочу наградить Ахмедов Магомедбек Лабазанович, руководитель РГВК Республики Дагестан, за большую работу по популяризации деятельности Аварского театра. Пожалуйста, представителя. Благодаря РГВК мы по всему миру можем показывать свои спектакли. И у нас есть такой проект, в соответствии с которым все нормальные спектакли, все хорошие, добротные спектакли мы будем записывать на лучших цифровых носителях и будем транслировать по каналам РГВК. Так, бригада РГВК здесь, но, видимо, они сейчас увлеклись своей работой. Да нет, человек идёт. Театралда дун вачӀана цӀакъ гӀолохъанго, институтги лъугӀун. Гьеб букӀана 1979-абилеб сон. Дида гьенир ратана театр гӀуцӀаралдаса нахъе театралда хӀалтӀарал артистал. Магаев ГӀабдурахӀман, Зайнаб Набиева, Къурбанова ГӀайшат, гьесдаса хадур рачӀарал МахӀмуд, Хизроева ПатӀимат, Сидрат Меджидова, цоги-цогидал артистал. Ну, цӀияв гӀолохъанав артистасда ракӀалда кколаан, дииса цӀакъав чи гьанив вукӀинарил абун. Гъозул хӀаялъухъги, гъозул гӀамал-хасияталъухъги балагьараб мехалъ, гъозул гӀумру дида бечедаб батана. Гьагъал артистазул букӀинчӀо кӀудияб лъай. ЦӀаличӀо гъоз кӀудияб гӀелму. Гьезие дарсал щвана гӀумруялдасан. Щайгурелъул гьез байбихьана жодорго творчествоялъул нух рикӀкӀадаб 1935 соналъ. Гъозда бихьана ракъиги, гъозда бихьана квачги, гъозда бихьана гӀемераб къварилъиги. Гьеб къварилъи бихьана балагьизе рачӀараздасан байбихьараб. Жодорго рокъо эбел-инсудасан байбихьун, гьезда абулан театралда хӀалтӀуге. Театр гьеб гьединаб бакӀ буго, гьениб хӀалтӀизе бегьуларо абун. Гъоз сундухъан гӀенеккичӀо, хӀалтӀана. Щайгурелъул гъозие кутакалда бокьулеб букӀана театр. Театр бокьи, хӀалтӀи бокьи, гьеб ккола тӀоцебесеб шартӀ кив хӀалтӀулев вугониги, учительлъун хӀалтӀулев вугониги, артистлъун хӀалтӀулев вугониги, врачлъун хӀалтӀулев вугониги. Театр бокьичӀони, хӀалтӀи бокьичӀони, хӀалтӀи цебетӀоларо. Гъози гьагъал артистаца дида гъора ратара. Жодорго текстал, жодорго ролал жодорго гӀумрулъун гьабулаан, дида гьеб бихьана. Дун гъодин жотӀа божуларун, кинан гьабизе бегьулеб гьаб ролалъул гӀумруйил абун, гъоз гӀумру гӀуцӀулаан. Гъозда лъалан релъизе, гъозда лъалан пасихӀго кӀалъазе, гъозда лъалан дагӀба-къец гьабизе сценалда букӀине кколеб хӀалалъ. Гъозул гӀумру гьеб букӀана, гъозул батӀияб щибниги букӀинчӀо. Санал ана гъолги нижедаса ратӀалъана. Вот, гьале сон церекъан нижеса ятӀалъана Сидрат. Гъолъулги тӀубараб гӀумру ана театралда. гъолъие кутакалда бокьулаан театр. Гъой йикӀана эркенай гӀадан. Цогиялда дандеккун, гъой театралъе йикӀана эркенай гӀадан. Сидратил 17 къоялдаса нахъе хӀана театралда, гьелъ хӀана ясалги, гьелъ хӀана васалги. ГӀанкӀал цурдул киналго хӀан, гьел кӀодолъараб мехалъ, цере рукӀарал артистаца абулаан: «Сидрат ригьалде яхарайха, бокьиланила йихьизе кинал ролалда гъой цее яхъунеяли». Гъолда ратана жиндирго ролал. Гъолъ хӀана къоролзаби, херал руччаби хӀана, гӀодор ккарал руччабицин хӀана. КигӀан херай йикӀаниги, Сидратил рекӀелъ букӀана кутакалда гӀолохъанлъи, лъимерлъи, кӀарчанлъи, чӀужугӀаданлъи къваригӀунщина, чорхолъ букӀинщина гӀамал букӀана Сидратил чорхолъ. Мунагьал чуратаги жиндир. Жакъа дун вуго уже гьаб театралда жани кӀудияб гӀелалъул цо чи. Дица Хунзахъеги вачӀун хӀалеб буго «МагӀарулай» абураб спектакльалда поэтасул роль. Гьев поэт ккола Расул ХӀамзатов. Ну, Расул ХӀамзатов хӀан дихъа бажаринаро, Расулил пикраби, гъосул къасдал, гъосие щиб бокьун букӀараб гьаб ролалдалъун абизе, гьеб хӀаракат бахъила дица. Хириял магӀарулал. МагӀарул артистал руго нужее хъулухъ гьабизе рахъун чӀарал гӀадамал. Кин нужее ниж ахӀизе бокьун ратаниги, бокьани ЛъаратӀе, бокьани БежтӀе, бокьани Гъунире, ЦӀурире, кирине ахӀизе бокьун ратаниги, ниж бокьараб къоялъ нужее бокьараб спектакльги босун рачӀина. Гьединго дица нужее гьарула сахлъи, рохел, театр бокьи, бокьи гӀумру, рокьи нуж цоцае, аскӀовеги вокьи, нужерго хъизан-лъимал рокьи, гӀагарлъи бокьи. И цо-цо гьоркьо-гьоркьо нижехъеги ракки. Нижеца цо дагьа-цо дагьа гӀакълуги малъила нужеда, нижеца малъизе хутӀараб гӀакълуги батиларо. Сахлъиялда хутӀаги, хириял магӀарулал. Жакъа отмечать гьабулеб буго нилъеца 80 сон бай авар театралъул ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб. ТӀоцебе хунзахъабиялъул магӀнаги буго, Хунзахъа байбихьаралъул театр 1935-абилеб соналъ. Театр щиб абуни, театр гӀумру гӀадамасул. Театралъ гӀадан воспитывать гьабула, театралъ кьола гӀакълу, театралъ малъула, театр вилълъуна ногу современным абуни гьечӀи, нилъеда цадахъ гӀумруялда цадахъ буго театр. Жакъа театралде балагьараб мехалъ гӀемер чиясда кколеб батила, цӀакъ бигьаяб жо бугин театралда хӀалтӀизе гьечӀи. Дицани абилаан, гьеб гӀемерго захӀматаб бугин. ГьабсагӀат дун театралдаги балагьизеги балагьун къватӀив щвана, гъуба бугин мудрость гъозухъ гьечӀи, гъол искренне гьечӀи хӀалил куц, ракӀ-ракӀалъго гъоз бичӀчӀизе гьабулеб куц, нилъер рукӀин, тӀабигӀат, гӀумруялда ккунищинаб жо. Нилъер гӀумру театралъ босун гьаб рахъалда нилъеца бихьизаб гьале нуж. Нилъедаго нилъер куц бихьизабила гьале, нижеца бихьизабула нуж щалиле. Сон щал рукӀарал, жакъа щал ругел нилъ, а метерисаги рихьизализе хаваб. Бищунго лъикӀаб буго, гъол цере-цереги хӀалтӀула, нилъедаса цереги унан гъол. Метер нилъ кинал рукӀиндал гъобги бихьизабулаха. Жакъа театралдаги инчӀони магӀарул, магӀарул мацӀги бицизе яхӀ бахъичӀони, гӀурус мацӀалъги кӀалъал ругони, ну, кинабго нилъер холеб буго, гьадин данде ккураб мехалъ, битӀараб бицани, гӀурус мацӀ лъачӀого хутӀаларо цо гӀадамасда. Ну, гӀун бачӀулеб гӀел буго магӀарул мацӀ гӀемер лъалареб, гӀурус мацӀалъ гуро кӀалъалечӀо, театралдаги ине ккола, магӀарул мацӀги бицизе ккола, гъоб нилъер букӀараб, умумузул букӀараб гъоб цӀуничӀони, будущее абураб нилъер цебехъан букӀинесебги гьечӀоха нилъер цинги. Гьаб рохалилаб тадбиралда артистаз бихьизабуна Расул ХӀамзатовасул пьесалдаса лъураб «МагӀарулай» абураб спектакль. Балагьараз цӀакъго гъираялда гьеб пьеса къабул гьабуна. ГӀадин ратаги, мугъги чехьги гӀадин рукӀаги, рохел таги, талихӀ кьеги. Гьалаб, матӀу гуро тӀокӀаб нужее босичӀоги батичӀоха, Хадижат. Гьаб, гьаб. щибха, гьабгӀаги щибищха. Вай, рохун таги, талихӀ кьеги. Дие гьитӀинаб къоялъ нахъе бокьана театр, рокьана гьенир гӀемер сонал хӀалтӀарал аваразул театралъул актёрал, мурад чурав МахӀмуд ГӀабдулхаликъов. Цинги гьедул чи Сидрат Межидов, цо дагьабцин лъес ятӀалъарай. ГьабсагӀат хӀалтӀулев вуго ХӀусен Казиев, ГӀабдулхаликъ ГӀабдулхаликъов, цинги гӀемер руго ХӀайбулла Хасаев, Нажмудин, лъига-лъигал актёрал хӀалтӀулев гьабсагӀаталъ театралда, Майсарат ГӀабдулмажидова, Наира. Цинги цӀар ккун абичӀониги, гьанже гӀемераб хиспас кколеб бугин абизеги бегьула жагъа къоялъ авар театралда, гьаб юбилейда хурхун гуребги, цӀияв директор вачӀаралса хиспас кколеб буго, сундулъ кколеб бугеб. Глава нилъер республикалъул, главаялъги Рамазан ХӀажимурадовичас кӀудияб къимат кьолеб культураялъе. Гьелда банги батилаха киназулго гъира буго хӀалтӀизеги, гьеб творческий уровень борхизабизеги. Цинги дун вуго музыкант хӀисабалда театралде, цинги театралда хӀалтӀулев, гьелъие гьаб хъумуз бачизе, пандур бачизе, цинги дица ахӀаниги, ахӀулезе бачизеги. Гъоб директорас лъазаб муха фонограмма биччачӀого кучӀдул ахӀизе ккелин абун, гьеб битӀарабги буго, цебего нахъе халкъги балагьун чӀун букӀана, гьеб кидали бачӀинеб, унго-унго хӀалалъ ахӀулел кучӀдулги, концерталги гӀемерал гьарулев авар театралда, лъикӀа-лъикӀал спектакль гьарулел руго, батӀи-батӀи режиссерал ахӀулел руго, дагьа цебегӀан лъуна нилъер гӀолилазе тарбия кьеялъул, тарбия кин кьолеб бугеб, гьелъул хӀакъалъулъ лъураб, цинги ГӀисаевалъул спектакль Москвалъ вачӀарав режиссерас. Гьелъиеги батӀи-батӀи букӀилащ щивасис къимат. Гьеб принимать гьабуна, премьераги букӀана. Цинги гьаб жакъа гьанибе щвеялъулги кӀудияб магӀна ккола авар театр 80 сон, Хунзахъ районалда байбихьи лъураб ГӀабдурахӀман Магаевасул нухмалъиялда гъор тӀоцевесев директор, кӀиабилев директор ЦӀаз ХӀамзат. Гьелдаса гӀемерал сон ун хадув Буйнакск шагьаралде гочун, цинги хадув МахӀачхъалалдеха. Дие абизе бокьараб гӀемераб буго, ну, заман букӀарани гӀемераб бицинеги бегьилаан. Нилъер тарих кутакалда бечедаб буго. ГӀаббасов МухӀаммадца лъуна лъикӀа-лъикӀал, хъвана спектакльлъи, пьесаби, МухӀаммад Сулейманов, цӀакъго гӀадамазе бокьулеб, ичӀал-малиб бихьизабулеб, ГӀабдулмажид Хачаловасул «Аманат». Нужееги бокьулеб батила гьеб, дие кутакалда щибаб соналъ дун уна гьеб балагьизе 7-абилеб маялъ авар театралде. Цоги-цоги «Балагьалъул гъамас», Расул ХӀамзатовасул «МагӀарулай». Гьанже рикӀкӀун хӀалкӀоларо гьел. Нужеда бичӀчӀун батилаха, театр бокьуларав чияс цони ракӀал чӀоларо. Гьеб Седрат Межидовил хӀалев вукӀараб комический ролалги, ХӀусен Казиевгун, МухӀаммад Расулгун цадахъ, цинги доб «ЦӀекӀа коконалъ» нужедаго бичӀчӀун батилаха дол кӀиго-лъабго лъималги кине кӀибикӀули, гъойги, ле, дие цӀекӀа кокон бокьун бугилан, кинаб коконил ахӀар мегъ, цинги цохӀо доб фраза гӀолаан спектакль къимат кьезеги. Кутакалда лъикӀаб хӀалтӀи унеб буго театралдаги, костюмалги рукъулел руго, цӀицӀил спектакль лъолел руго, азербайджаназул композитор Узаир ХӀажибековас хъвараб «Аршин малалан», гьебцин лъуна авар театралда. Берцин хӀана, фонограммалда гъоркь кечӀ ахӀизе ккани, гьеб расги бигьай жо гуро. Цебе оркестр гӀодов чӀун, оркестр кочӀохъанас хадув инзе бигьай буго. А фонограмм хъвараб къагӀид гъолда хадув кечӀ ахӀизе кутакал захӀмат жо буго гьеб. Бищунго захӀматаб жанр рикӀкӀун жакъа оперетта. Гьебги лъуна авар театралда. Цо дагьаб хеде борхун, борхун, борхун ине буго. Дица гьарула гьезие тавпикъ кьеги, жеги борхалъуде рахъизе, киналго авар театралъул артистазе баркула жакъа дица, унго-унго гьезул байрам буго, ракӀ-ракӀалъ баркула, гьарула гьезие щулияб сахлъиги, рохун тайги, гӀолохъаби, васал, ясал, цадахъ рекъон хӀалтӀила нилъ, нилъерго халкъги, нилъерго адабият, маданиятги борхизабизе. Борхалъи бихьани, Гьас багьахъанияс хабар багьачӀили. Гьорол сас багьахъанияс хабар багьачӀили. Радал багьахъде данде ккун чӀугьулеб михьи, кисан дур сверилев, яс, рокьул сухъмахъа. Кисан дур сверилев, яс, рокьул сухъмахъа. МагӀарул театралъул байрам ккола Дагъистаналъул киналго халкъазде гӀаммаблъун. Авар театрги ккола магӀарул мацӀги магӀарул цӀарги цӀунулеб гъансито. Театрги буго нилъер гӀумруги, магӀарул гӀадаталги, адабиятги, маданиятги.